Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichej llajtamasis, walejchu manachu noqa walejlla kashani, qankuna yachankichejña kay España llajtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Maggie. Kunan qhawarikusun kay Sumaya Bolivia nisqata, imarayku watejman paykuna wicharichimunku uj mosoj video, chayraykus qhawarikusun. Chantapis ñawpajtaña qhawarqanchis paykunaj uj takiyta, sumaj takiyta qhawarikorqanchis. Noqa mask'ani informacionta mana tarinichu kay Facebook tarini chayta qhawarisun. Imarayku qhawarisun kayta pichus Facebookpi rinman suscribikuq canal kay Facebookninpi chaypaq rin canalta noqa saqes link kay YouTubepata canalnin saqesaq kay caja comentario qankuna pincharinaykichis directo apasonqachis canalninman qhawarikamunaykichispaq videosnin canalninpi. Chantapis paykuna takanqanku lejos de ti nisqa, entonces qhichwapi kanman karupi kashani qanmanta nispa, chayta uyarikusun. Chantapis pichus yachan kay Sumaya Andinamanta maymantachus Orurumanta, Cochabamba, maymantachus chay ima watas ima watachus qallarinku takiyta chayta qhelqarimunkichisman qankuna yachaspaqa. Ñawpajta paykuna apachimuwarqanku uj mensajeta agradecekuspa, pero mana chanta información qowarqankuchu. Chantapis tukuy ima yachasqaykichis kay Sumayamanta qhelqarimuychis. Kunan parlarisaj castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie, les hablo desde España. Hoy vamos a ver a Sumaya Andina. Ellos también han vuelto a subir otro nuevo vídeo, en la cual el título de la canción es Lejos de ti, en quechua sería Ganmanta Karupi Kani, o Karupi Kasani Ganmanta, de las dos formas se puede decir. ¿Qué puedo decir de este grupo? Ya anteriormente hemos reaccionado, también nos han escrito, pero cuando nos han escrito solamente nos han agradecido y también nos informaron que no tenía nada que ver con Sumaya Andina, porque solamente decía Sumaya, pero no sabía si era Sumaya Andina o Sumaya Bolivia, pero ahora sabemos que es Sumaya Bolivia, es por eso que era la confusión. Pero nos aclararon que no eran, que no tenía nada que ver con Sumaya Andina. Pero también aquellas personas que sepan de este grupo de Sumaya Bolivia, me gustaría que comenten qué año empezó a cantar, cuándo se fundó, de dónde son, así para que las personas que coincidan con este canal pues tengan un poquito más de información. Yo he encontrado su Facebook y su Facebook no tiene mucha información, que digamos, tiene 4.600 amigos, 7 amigos en común, 7 de mis amigos hay en común. Yo no quiero decir nada a mis amigos porque si yo quiero invitar a mis amigos se llena el canal, pero no, prefiero que se llene mi canal orgánicamente, así es más seguro que duren los suscriptores. Mira, esta canción ya hemos visto la anterior vez en tipo año, que era como una sinfonía del grupo, era muy bonita la canción, pero ahora vamos a disfrutar de otra canción que han sacado que está muy bonita también, espero que les guste. Ahora vamos a ir al video, así es que aquí pone Santa Cruz y Oruro, no pone más información. ¿Ve? Aquí dice Sumaya Bolivia, grupo folclórico orureño, radica en Santa Cruz. Ya sabemos que es de Oruro, pero no sabemos qué fecha se han iniciado, ¿no? Eso es lo que yo quisiera saber. Pero bueno, ahora vamos al vídeo. Lejos de ti mi corazón lloró tu ausencia como nunca imaginé. Qué difícil es vivir sin ti. Wow. Ay, cómo duele esta triste soledad, lejos de ti. Uf, qué hermosa la introducción. César Cacharani Pablo, compositor, director Miliboy Ignacio, Aini Studios. Y ella se fue, dice. Siento que la vida se me va. Si tú no estás, alejarme de ti ha sido un gran error. ¿Qué hago yo sin ti? Dime cómo voy a olvidar tu gran amor. Si todos tus recuerdos viven en mí. La introducción, la letra, cómo hace sonar el charango, los acordes, como se puede decir, la guitarra eléctrica, las zampoñas, todo. Es hermosa la canción. Y es de un amor, bueno, no es porque hayan terminado, porque sino por las circunstancias de la vida se han tenido que separar, pero cada uno se extraña, ¿no? Cuando se ama de verdad es así. Ay, bendito amor. Espero que algunas personas, yo creo que sufren con esto, pero espero que no lo hagan, porque yo creo que se identifican muchas de las personas que van a escuchar, porque hay circunstancias similares en esta vida, por eso hay canciones como estas tan hermosas y tan bien interpretadas. La voz, uy, ese sentimiento llega. Eso es muy hermoso de cuando canta este grupo. Desde la primera vez que yo lo escuché, la primera vez con la canción que escuché, igual, era hermosa la letra también esta. Noqa nini llaqtamasis, imaynatachus kay taki gustawan, ancha misk'i y ancha llakillataq. Imarayku uj wayna, uj sipas warmiwan, sipas warmi ripun waj llaqtaman nisunman, Pero imaynatachus yuyarikun paymanta t'ukurin, ujpis warmipis t'ukurillantaq waynanpi, llakilla maytachus purimurqanku, imatachus ruwarqanku, chayta yuyarikunku sumaqta. Ari munakuy hina, si warmi, si qhari munanakunku, iskayninku hina, hina t'ukurikunku, hina iskayninku umankupi yuyarinku imatachus ruwasqankuta, chay cosa. Chantapis nini imaynatachus kay takinku sumaq sonqoman pachachamun chay takiynin, charango waqachisqan, guitarra, zampoña, quena, tukuy ima misk'i, misk'i ningrinchispaq, llakitaq sonqonchispaq, chay gustawan. Imatachus qankuna, imatachus rikch'asunkichis mana yachanichu, noqaman rikch'awan sumaq, qankunaman mana yachanichu, qankuna qhalqarimunkichisman cosachá kanman. Kunan qhawarinallapuni imapichus tukunqa. Lejos de ti, mi corazón lloró tu ausencia como nunca imaginé. Qué difícil es el vivir sin ti. Ay, cómo duele esta triste soledad. Qué difícil es el vivir sin ti. Ay, cómo duele esta triste soledad. Uy, eso me gusta. Siento un gran dolor, siento que la vida se me va. Si tú no estás, alejarme de ti ha sido un gran error. ti. Dime cómo voy a olvidar tu gran amor. Si todos tus recuerdos viven. ¡Ay, no, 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 no! Letra y música, César, ¿no? Y ella regresó. Mi corazón lloró tu ausencia como nunca imaginé. Qué difícil es el vivir sin ti. Ay, cómo duele esta triste soledad. Qué difícil es el vivir sin ti. Ay, cómo duele esta triste soledad. Terqueadita. Achito, achito, Pachamama. Triste, ¿no? El chico murió en el accidente de moto, la madre saliendo a recibir a la novia. ¡Wow! Si se dan cuenta, el folclore canta una canción triste, pero al mismo tiempo te hace bailar. Es una mezcla de agonía, de dolor, al mismo tiempo. No sé si otras personas se van a identificar con esto, pero yo creo que hoy en día sucede mucho de esto, lo que estamos viendo en el vídeo, que muchas parejas se separan por circunstancias de la vida, por las mismas situaciones que ellos deciden en su vida. Y eso hace que muchos se aferren a los recuerdos, y ese apego hace que su día a día sea triste. No pueden salir adelante y siempre están pensando, su mundo es solamente de ese chico, de ese muchacho en este vídeo, su mundo era ella, solamente ella, todo era ella. Y a veces el apego hace que actuemos de esa forma. Espero que, como siempre he dicho, trabajemos un poquito en el desapego. Hay que desapegarse de las cosas si queremos sobrevivir en esta vida, porque esta vida es de valientes. No estoy diciendo que dejen de amar, ni estoy, simplemente si se termina o si ven que sus decisiones no coinciden, es mejor ir poco a poco matando ese amor para no sufrir y seguir adelante y volver a empezar. La vida es esa. Muchas veces se dicen inmaduro, no, inmadurez es aquellas personas que cometen el mismo error 2, 3, 4, 5 veces. Pero aquella persona que aprende de los errores es aquella persona que madura y que ya no vuelve a cometer esos mismos errores. Eso es lo único que puedo decir de esta canción. Espero que los jóvenes que están viendo lo analicen y vean qué es lo que les conviene, ¿no? Porque las canciones nos traen en las vivencias, las historias de todo lo que ven Ya les he dicho, en nuestro entorno social, eso es lo que nos trae. De todas formas, a mí me gustó la canción, me hizo sentir ese dolor aquí adentro. Espero que ustedes también lo hayan sentido. Noqa nini, llaqtamasis, imaynatachus kay taki kay videopi nisunman qhawanchis, imaynatachus chay wayna payllapi t'ukuriq, warmillapi tukuy tiempo t'ukuriq, chay t'ukuspataq motota manejasharqa nisunman, apasharqa ñanninta, chaypi chocan, wañunpuncha. Imarayku? Chanta maman kichariq rin chikata velowan, yana velowan, chaypi yachanchisña wañusqanta chico, chikata nimanakuy atispa umallan hap'ikun, imananmantaq wañusqaña, manaña imananmanchu. Chantapis nini, kay kawsayqa hina, munakuy hina, llakipi tiyana, kusiypi tiyana. Chanta niyman noqa, munakunkichis chay cosa chay. Chantapis ripujtin waj laduman, mana a veces ripunchu pay munajtin, sino kay imaynapichus tiyakushanchis, a veces ma qolqe kanchu, a veces imapis faltan, uj deciden riyta waj ladurman llank'aj, chaypi llank'amunman ganasaj nispa rin, o estudiorayku waj laduman ripun, ujtaj quedakun astawan enamorasqa, chay sufrin, chaytaj sufrispa chaylla piensaytawan accidentarpakun, wañupun hina. Chanta noqa nini, chaypi noqanchis llank'ananchis tiyan chay t'ukuypi, manaña chay chhikatañachu t'ukunanchis tiyan pichus munakunchis chayta, mana uchkhitaman uchkhika qonqana tiyan ñawpaqman rinapaq. Arí, niyman, ma facilchu, ma facilchu, pero ruwanaykichis tiyan ñawpaqman rinapaq kay mundopi. Arí, munakuy llakipi. Chantapis nini, pichus maduro nisunman, runa maduroqa chay imaynatachus sufrisqanmanta yachaqakun, chanta manaña ujpiwan ruwanchu kikinta, wajinataña t'ukurispa munakun. Wakintaq mana maduro chayri maskhatapis hinallapuni kanqa kawsaynin, llakillapuni. Mana t'ukurinaykichis tiyan qankuna ñawpaqman rinaykichis. Chayllani riyman kay takiymanta. Chanta imaynatachus tocanku chay cosa, kayta kay toyos nisunman, tarka ninku llaqtanchis, wakinkuna toyos ninku, wakinkuna tarkas ninku, wakinkuna chay sumaqta sicuriadata tarqueada nisunman, ma sicuriadachu, tarqueada, sumaqta kay fusionanku nisunman, astawan kay autóctono andino taki chay cosa pacha. Qankuna imatachus t'ukurinkichis nimunkichisman, ima takiytachus qhawarikuy munankichis nimunkichisman. Kay kamalla, llaqtamasis. Gente, no sé si quieran ver ustedes algún vídeo, pueden enviar link o pedirlo y yo lo busco. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.